joljol skigipana somoiko jakkalanggen. Uan skang on·titi uiatna, iano mande saksa be·en an·seng man·gijake saenga, basakonin ua indike uiatengaha, uiatani angona sokba, bia be·en an·sengjaenga, angni pajongtangan nangaia, pajongtangan nanga, man·ade pajongtangan, usa pagipa, bimingkode aganatna nangjokon ma·siaigen, usa pagipa saenga, bia an·chingni Reverend da·alo skigipa speaker re·baha, ua bini ku·rangchi Isolo bi·aniko nangnikengna, bia Reverend-an somoiko ra·ena bi·chakaigen, ja·manoba skangba biasa somoiko ra·aignok, da·o Reverend-a joljol somoiko jakkalange. Ni patigimin somoi aro chol. Da·alo ia tamo na·simang baksa ia biapo ong·na man·anina angni gitaba skanggipa Nokgipa Isolnan chubatao rasongko on·a. Unan da·o aro pangnan rasong ong·china. Gnigipao iano asonggipa pilak Isolni manderang, ma·gipa pagiparang, jong-ada no-abirang, chadamberang aro bi·sarang, na·simang sakantikoba mitela. Na·simangni tarisoanirangna gisiko nange ia programo bak ra·na re·baanina angaba namen kusi ong·a, ka·sroka. Iarang Isolnan rasong ong·china, uni rasongko da·o aro pangnan indake an·chingni janggi tanganio nikangchina. Karawenrangoni re·bana, da·sio dikdiksa giljana re·bamitingo salamo aganenga. Chel·arangonin gisik nangmanchae re·baa aro dabinoniba dongamo. Mitelbejok, Isol na·simangna patichina. Name ia programko organize ka·dilgipa Rugapara Mondolini Youth Ministry-ni dilgiparangkoba gisiko nange ia programko organize ka·dilaha. Aro ia sokachakgipa Rugapara local giljakoba mitela.